Ku coba merangkai nada dari bising yang tersisa. Walau ku bukan pujangga, jiwaku tahu arah yang harus dijaga. Sayup-sayupku mendengar tawa dan tepuk yang hambar. Di balik manisnya retorika, terselip duri yang sama. Ku biarkan semua berlalu, memudar di telan waktu. Sebab jawaban yang ku cari tak pernah bersemayam di suara yang semu. Hingga ego dan nurani berhenti saling bertanding. Ku pahami kini tersesat adalah bagian dari sebuah perjalanan, tentang cawan pahit yang harus ku teguh tanpa pernah ku beri jawab. Namun di tengah samudra luas ku temukan satu suara yang teduh, meredam riuh ombak yang dulu sempat membuatku luruh. Ada yang teguh berdiri di antara badai yang mencoba menguji. Kini ku sadari ada kompas yang tak pernah berbohong di balik layar, yang diam menuntun perahu keluar dari gelombang yang membakar. Dan kebahagiaan. Sekat-sekat rumah berganti menjadi jaring laba-laba. Akar penopang dan tunas muda menenun benang yang sama. Bahkan embun palsu berwajah hangat sengaja didekatkan, menjadi bagian dari simfoni sumbang yang mereka mainkan. Mereka melukis wajahku dengan warna kegelapan, agar dunia percaya jiwaku telah karam dalam
keputusasaan. Mereka menuntutku diam saat fondasi dihancurkan, menganggap racun sebagai madu yang harus ditelan. Namun detak di dadaku bukan sekadar amarah yang membara. Ini adalah suara jangkar yang menolak ikut tenggelam bersama. Setiap aksara yang kuucapkan di bawah terik tirani bukanlah peluru kebencian, melainkan tanda batas sebelum sunyi. Wahai para penjaga malam yang menutup mata demi upeti dan jiwa-jiwa yang ikut bersorak dalam sandiwara ini, kalian mengira sedang menguburku di tanah yang gembur, padahal aku sedang menancapkan tiang agar kalian tidak terkubur. Suara dari lisan ini adalah dinding perlindungan terakhir, agar jemari kalian berhenti menulis takdir yang getir. Kini ku angkat tangan, melepaskan seluruh tali duniawi. Lillahi ta'ala, ku persembahkan gemuruh ini pada Yang Maha Suci. Saat timbangan manusia runtuh tertimbun tumpukan materi, biar keputusan langit yang turun memilah malam dan pagi. Jagalah mutiara kecilku yang tersembunyi di balik awan hitam, peluk jiwanya dalam damai yang takkan pernah padam. Aku bersuara bukan untuk membalas luka yang menganga, tapi agar kalian tersadar sebelum gerbang penghakimannya terbuka. Mereka membaca keteguhanku sebagai sebuah kegilaan, karena mereka tak mampu melihat cahaya di balik kegelapan. Telah ku peringatkan sejak tahun-tahun yang lalu di lembar yang bisu, bahwa badai spiritual takkan bisa diredam oleh benteng yang semu. Biarlah baik-baik ini menjadi gema di ujung badai yang sepi. Hanya hati yang jernih yang mampu mengeja arti, sebelum semua topeng pecah dan tak lagi bisa kembali di hadapan hakim agung. Seluruh jagat akan bersunyi.
menjadi aneh katanya, penyihir gelarnya. Padahal mereka yang sedang meracik ramuan dari sisa-sisa dusta. Pasangan, teman, orang-orang terdekat dipanggil ke dalam barisan, diiming-iming sekema kaya cepat agar mau menjadi bagian dari kehancuran. Mereka pikir realitaku bisa dibentuk seperti tanah liat, padahal setiap kali mereka menekannya, aku justru semakin kuat. Tahun-tahun berlalu, mereka lelah menunggu nisan itu jadi, namun aku masih berdiri. Sementara mereka sibuk menyembunyikan diri. Mereka adalah pemanen di ladang yang bukan miliknya, mencuri karunia, menjual jiwa demi kepingan harta. Ibadah hanya kedok untuk menutupi debu yang melekat. Di balik jubah yang rapi ada korupsi spiritual yang memikat. Tapi aku di sini sebagai audit yang tak bisa dibeli, menyaksikan setiap detik bagaimana dusta itu mulai membusuk sendiri. Apa yang kalian tawarkan pada mereka yang mudah goyah? Janji kekayaan yang hanyalah ilusi dari sebuah sumpah yang salah. Kalian merekrut untuk menutupi kekosongan di dalam dada, berharap jika kalian ramai kebenaran akan kehilangan suara. Namun kalian lupa semakin banyak yang kalian libatkan, semakin panjang daftar saksi yang akan melihat kalian terjerembab dalam kebohongan. Aku tidak aneh, aku hanya terjaga saat kalian bermimpi, melihat benang-benang yang kalian rajut hanya untuk mencekik diri sendiri. Kalian takut padaku karena aku adalah cermin yang memantulkan wajah asli tanpa perlu kalian izin. Kalian memfitnahku sebagai penyihir karena kalian tak punya penjelasan mengapa seseorang yang dihancurkan justru menemukan kekuatan dalam kesadaran. Proyeksi kalian adalah pengakuan bahwa kalian tahu siapa yang sebenarnya sedang dalam kegelapan. Mereka adalah pemanen di ladang yang bukan miliknya, mencuri karunia, menjual jiwa demi kepingan harta. Ibadah hanya kedok untuk menutupi debu yang melekat. Di balik jubah yang rapi ada korupsi spiritual yang memikat. Tapi aku di sini sebagai audit yang tak bisa dibeli, menyaksikan setiap detik bagaimana dusta itu mulai membusuk sendiri. Kalian merekrut sebanyak mungkin tangan, tiada malukah berkelompok adu domba hanya untuk menjatuhkan satu orang. Aku adalah saksi yang kalian benci karena kalian tahu waktunya telah tiba untuk membongkar korupsi dunia bawah ini. Di akar yang riuh
di pucuk yang angkuh. Semua meminta tanpa pernah acuh. Mereka mengetuk pintu yang sama, mencari untung di balik sandiwara. Kerikil kecil membuat mereka goyah. Keluhnya membubung seolah dunia sudah punah. Mereka lupa pada sumbu yang diam, yang menjaga agar tak karam. Namun bejana apapun pasti ada batasnya. Saat air yang tenang mulai jenuh dengan bebannya, jika arus yang sunyi terpaksa berbalik, segala yang angkuh bisa saja menjerit. Mereka tak mengerti ada batas di setiap diam, bahwa segenggam sabar pun bisa menjadi karam. Di balik dinding air putih mendidih perlahan, menemani jemari yang gemetar mengeja zaman. Ketika di luar sana manusia sibuk bersilat lidah, aku masuk ke kamar menekur batin yang gundah.
menghitung saham. Para pemuka menukar mimbar dengan panggung tiruan. Sibuk duniawi, abai pada tanda dan seruan. Negeri yang pikun akan bekas lukanya sendiri. Silau oleh rayuan manis dari seberang negeri. Orang jernih bersuara dicap gila dan ancaman. Orang berdasi menipu dianggap pembawa amanat zaman. Kita hapus bab sejarah yang berdarah dan nyata, melupakan tugas bahwa negeri ini diamanahi Tuhan Yang Maha Esa. Cukup putus tali lingkaran setan ini sekarang. Jangan biarkan anak cucu lahir dalam kondisi pincang. Beri mereka sastra agar batinnya tajam membaca tanda. Beri mereka strategi perang agar tak gampang diadu domba. Beri mereka strategi dagang agar perut tak digenggam asing. Berdiri tegak di atas tanah sendiri, tak lagi pusing. senja di bahu bukit yang kian reka. Rimba menyimpan jerit nestapa kala besi datang tanpa amanah. Sungai menundukkan
disemai, bara derita pun mereka. Langit menundukkan wajahnya, menyaksikan dusta yang mereka. Bukit kehilangan mahkotanya, dilucuti tangan tanpa belas. Akar memeluk serpihan usia, di bawah mentari yang membakar keras. Angin membawa kabar pilu dari ladang yang mulai gersang, tentang rumah-rumah yang bisu di tangan tamak yang tak pernah kenyang. Tanah terdiam namun menangis, lewat retak di telapak sunyi yang dirampas dari pangkuannya, takkan berbuah selain sepi. Bila samudra mengetuk pesisir, itu bukan sekadar gelombang. Itulah ingatan yang kembali hadir, menagih janji yang telah hilang.
termenung di malam hari, ku rangkai nada menyusuri pola. Rantai jangkar masa lalu telah ku lepas dari pukat yang fana. Bukan berarti hati ini mengeras bagai batu tak bernyawa, hanya memilih menjadi telaga jernih di musim yang menderu bahtera. Aku belajar mengejar angin dari setiap daun yang gugur, membaca sandi perlakuan sebelum segalanya lebur. Saat alarm deja vu mengetuk dinding dada dengan pelan, ia bukan lagi hantu, melainkan kompas di tengah kegelapan. Pernah ada musim ku sembunyikan matahari dari mata sendiri, menolak percaya bahwa bayang-bayang mulai menepi. Namun badai mengajariku arti pelukan setelah semua yang dilalui. Kini jari jemari mulai menari dengan alunan melodi harmoni. Kini ku pilih menepi ke pulau yang memenangkan hati, menjaga api di dada, tak lagi membiarkannya padam oleh ilusi. Cukup sudah hal yang menguras semua energi, ku sambut layar baru yang tenang, searah dengan nurani. Akar tanah kelahiran mengajari cara memasang pagar, menjaga kebun waras dari ilalang yang merambat liar. Sendiri atau berdua, biarkan takdir menenun jalannya, selama fondasi jiwa ini tak lagi retak oleh fana. Proses ini bukanlah ketukan satu ketukan jari, ia adalah malam-malam panjang sebelum fajar berani berdiri.
berteduh di pohon yang rimbun. Semilir angin membawa rindu, hening petang membawa doa. Kupu-kupu singgah di pangkuanku. Mengalun irama asmara, menjadi untayan rindu yang syahdu. Mutiara kasih yang pernah menyala masih bersemayam di relung kalbu.
menjadikanmu sandaran hatiku. Keagunganmu membuatku tersipu, menyusuri samudra kasihmu. Ku semat rasa di dalam kalbu, menjaga rindu tersemat syahdu. Meski ombak menguji sauhku, hanya padamu tempatku mengadu. Si fakir datang memujimu, hanya membawa rindu di dada. Si fakir datang memujimu, karena hati merindu kasihmu. Si fakir datang karena rindu, rindu serindu-rindunya. Saat cahayamu menyentuh jiwaku, menggetarkan seluruh jiwaku. Derayan air mata menetes tiada terasa. Si fakir datang membawa dosa, namun ampunanmu seluas samudra. Si fakir kini menuju bahtera cintamu.
sepanjang perjalanan ini, si fakir jua pernah tersesat, melangkah tanpa kompas, kehilangan arah dan kiblat, terjebak dalam gelap, hampir tenggelam dalam penat. Namun di kegelapan, sebuah cahayamu membasuh jiwa. Si fakir sadar, kasihmu mengalir dengan lembut, membasuh jiwa yang berlumur debu dan noda. Si fakir pun mengerti ada panggilan kiblat jiwa, kewajiban suci yang kelak harus dituju. Jujur ada rindu, ingin mendapat nikmatnya hal itu, bukan sekadar gerakan raga yang kaku, bukan pula sekadar lakonan sia-sia, tapi sebuah dialog suci yang utuh kepadamu. Maka bimbinglah si fakir dengan kasih sayangmu. Si fakir berserah diri, meski langkah masih tertatih, hingga tiba masanya saat waktu bersimpuh pasrah itu digenapi. Nikmat khusyuk meresap, mengalir di dalam rohani dan jasmani.